creía que la policía era el enemigo invisible que acechaba mis sombras, hasta que esa noche en Cádiz, un agente me paró y su voz tembló al decir, yo también lo escondo. Mi corazón se detuvo, no por miedo, sino porque en sus ojos vi el espejo de mi propia cárcel. Y entonces, en medio del viento salino, le confesé lo que nunca le había dicho a nadie, Fernando, soy yo, el chico que amas en secreto. Me llamo José Luis, y durante años, Cádiz fue mi prisión dorada. Nací en el barrio de la Viña, entre el olor a fritura de churros y el eco de las gaviotas que robaban migas de los balcones. Mi familia era de esas que presumen de tradiciones, mi padre, un pescador endurecido por el Atlántico, con manos como redes rotas que olían a sal y a rabia contenida, mi madre, una costurera que hilaba crucifijos en las camisas de los domingos, rezando para que sus hijos fueran normales. ¿Normales? Esa palabra me perseguía como un maleficio, un anzuelo clavado en la garganta que me impedía tragar el aire de la bahía. Tenía 28 años cuando todo empezó a agrietarse. Trabajaba en un taller de carpintería cerca del puerto, tallando maderas nobles para yates de ricos que nunca pisaban el mar. Mis manos, callosas y precisas, eran mi refugio, cada corte en la madera era un corte en mi silencio. Pero por las noches, cuando el taller cerraba y las luces de los faros parpadeaban como ojos acusadores, yo me escapaba a las callejuelas empedradas, donde el flamenco se colaba por las ventanas abiertas y los bares olían a manzanilla y a mentiras. Fernando entró en mi vida como un vendaval de levante. Lo conocí en una de esas noches de verano, en el Peña Flamenca de la Merced. Él era agente de la policía local, alto, con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en la piedra caliza de las murallas. Vestía de civil esa noche, pero su postura lo delataba, hombros rectos, mirada que escaneaba las sombras. Estaba allí con unos compañeros, riendo fuerte para tapar el vacío, pero cuando sus ojos se cruzaron con los míos, algo se rompió. Bailábamos sin tocar, en el roce de las miradas, en el sudor que perlaba su frente bajo el sombrero cordobés que se había quitado. «Vienes mucho por aquí», me dijo después, con esa voz ronca que olía a tabaco y a mar. Yo negué con la cabeza, mintiendo, porque venía todas las semanas para olvidar. Hablamos de tonterías, del atún rojo que subía de precio, de cómo el carnaval de Cádiz era el único lugar donde podías ser quien quisieras bajo una máscara. Pero entre sorbo y sorbo de fino, sus dedos rozaron los míos al pasar el vaso, y supe que no era casualidad. Esa noche, en un callejón detrás del Teatro Falla, nos besamos por primera vez. Fue torpe, urgente, con el sabor a sal de sus labios y el miedo latiendo en mis venas como un tambor de soleá. Desde entonces, fuimos un secreto compartido. Nos veíamos en moteles baratos de las afueras, en el Cortijo de las Monjas, donde el viento del estrecho borraba nuestros gemidos. Fernando era casado, o eso decía para excusar las ausencias, una mujer que no amaba, un hijo que apenas veía. Es la presión del cuerpo, me confesaba en la penumbra, con la cabeza en mi pecho. Si supieran. Me echarían a patadas. Yo lo entendía mejor que nadie. En mi casa, mi hermano mayor, Paco, era el héroe, casado, con 2 niños y un trabajo en la refinería. Yo era el soltero empedernido, el que todavía no había encontrado a la chica adecuada. Cada cena familiar era una tortura, mi madre pinchándome con tenedores de esperanza, mi padre gruñendo sobre hombres de verdad que no se andan con mariconadas. Pero con Fernando, por un rato, era libre. Sus manos, fuertes y seguras, trazaban mapas en mi piel que ningún mapa de Cádiz podía igualar. Me contaba de sus patrullas nocturnas, de cómo el uniforme le pesaba como una armadura de plomo. Somos los guardianes del orden, José, pero ¿quién guarda el nuestro? Yo reía, amargo, y le hablaba de mis sueños rotos, quería abrir un taller propio, tallar esculturas que contaran historias prohibidas, pero el miedo me ataba a la rutina. Aún así, el secreto nos comía vivos. Una vez, en plena siesta de agosto, cuando el sol aplastaba las calles como una plancha caliente, recibí una llamada suya. No puedo verte esta semana. Hay redadas en el casco antiguo. Gente denunciando, desviados. Su voz era un hilo tenso, y yo sentí el pánico subir como bilis. ¿Desviados? ¿Como nosotros? Silencio al otro lado, solo el zumbido de la línea. Como nosotros, repitió, y colgó. Esa palabra, desviados, se me clavó como una astilla en la madera que tallaba al día siguiente. En el taller,
Mis compañeros bromeaban con chistes gruesos sobre maricas que merodeaban los bares gays del puerto. Yo sonreía, asintiendo, mientras mi sierra temblaba en la mano. ¿Cuánto tiempo más? ¿Cuántas noches más robadas antes de que el mar nos tragara? La grieta se ensanchó en otoño, cuando las hojas de los naranjos caían como confesiones olvidadas. Fernando empezó a llegar tarde, con excusas que olían a colonia barata de mujer. Reuniones en la comisaría, decía, pero sus ojos evitaban los míos. Una noche, en el motel, lo confronté. Dime la verdad, Fernando. ¿Hay alguien más? Él se sentó en el borde de la cama, la camisa desabotonada revelando el tatuaje de un ancla en el pecho, un recuerdo de su padre marinero. No es eso, José. Es... Mi mujer sospecha. Me ha pedido que deje las salidas con los chicos. Y el capitán me ha llamado la atención por distracciones. Se pasó la mano por el pelo, revuelto como las olas en tormenta. Si me pillan, pierdo todo. El trabajo, la familia. Yo lo abracé, pero mi pecho ardía. ¿Y yo, qué pierdo? A ti. Él no respondió, solo me besó con esa desesperación que sabía a Dios. Esa noche, hicimos el amor como si fuera la última vez, con uñas que arañaban promesas rotas y susurros que se perdían en el rumor del ventilador. Al amanecer, se fue sin mirar atrás, y yo me quedé mirando el techo agrietado, preguntándome si el amor en las sombras valía el precio de la luz. Días después, el peso se hizo insoportable. En casa, mi madre me pilló mirando un anuncio de desfile del orgullo en el móvil, un desliz, un dedo traidor. José Luis. ¿Qué es esa porquería? ¿Estás loco? Su voz era un látigo, y sus ojos, pozos de decepción. Mi padre, desde el sofá, levantó la vista del periódico. Hijo, no nos hagas esto. Sé hombre. Me tragué las palabras, el nudo en la garganta, y salí a la calle, donde el viento de poniente azotaba las persianas como burlas. Caminé hasta la playa de la Caleta, donde las olas lamían los pilares del castillo de Santa Catalina como lenguas hambrientas. Me senté en la arena, aún tibia del sol del día, y saqué el teléfono. Un mensaje de Fernando: necesito verte. Es urgente. Mi pulso se aceleró, una mezcla de esperanza y terror. ¿Qué podía ser tan urgente en una ciudad que nos ahogaba? No respondí. En cambio, me levanté y caminé hacia el casco antiguo, dejando que la noche me guiara. Las luces de los bares parpadeaban como venas abiertas, y el bullicio de la gente de risas, copas chocando, era un recordatorio de lo que yo no tenía, una vida sin máscaras. Entré en un bar discreto, el Balcón del Atlántico, donde los clientes sabían leer entre líneas. Pedí un ron con cola, y me senté en la esquina, observando. Un par de chicos se besaban sin pudor en la barra, y por un segundo, envidié su audacia. Cuando había perdido la mía. El teléfono vibró de nuevo. José, por favor. Estoy en la comisaría. ¿Ha pasado algo? El pánico me heló la sangre. ¿Qué había pasado? ¿Lo habían descubierto? Corrí hacia allí, las calles empedradas resbaladizas bajo la llovizna fina que empezaba a caer. El edificio de la policía local se erguía como una fortaleza en la plaza de Asdrúbal, sus ventanas iluminadas como ojos vigilantes. Dudé en la puerta, el corazón martilleando como un tambor de bulería. Entonces, lo vi. Fernando salía, el uniforme impecable, pero su rostro pálido como la cal de las paredes. Me vio y se acercó, rápido, discreto. José, no debías venir. Su voz era un susurro urgente. ¿Qué pasa? Él miró alrededor, paranoico. Una denuncia anónima. Alguien vio. Lo nuestro, en el motel. No hay pruebas, pero el capitán me ha interrogado. Me ha dicho que vigile mis amistades. Sus ojos, esos ojos que me habían prometido el mundo, ahora estaban nublados de miedo. Lo abracé allí mismo, en la penumbra de la plaza, ignorando las miradas de los transeúntes. No estás solo, le dije. Pero en el fondo, sabía que lo estábamos. Más que nunca. Los días siguientes fueron un laberinto de silencio y sospechas. Fernando se replegó como una almeja en la marea baja, sus mensajes escasos y codificados, todo bien en el muelle significaba te echo de menos.
Yo, en el taller, tallaba con furia, astillas volando como pedazos de mi alma. Mis compañeros notaron el cambio. ¿Qué te pasa, José? Pareces un toro en celo, pero yo desviaba las bromas con sonrisas forzadas. Por dentro, el nudo se apretaba. ¿Y si la denuncia llegaba a mi familia? ¿Y si Paco, mi hermano, con su hombría de refinería, me repudiaba? Intenté hablar con Fernando en persona. Quedamos en el parque genovés, al atardecer, donde los pavos reales graznaban entre las palmeras como chismosos emplumados. Él llegó con el pelo peinado hacia atrás, oliendo a aftershave fuerte, como si quisiera borrar cualquier rastro de debilidad. No podemos seguir así, le dije, sentados en un banco que crujía bajo nuestro peso. El sol poniente teñía el cielo de rojo sangre, y las sombras de los ficus se alargaban como dedos acusadores. Tienes razón, admitió, frotándose las manos. ¿Pero qué alternativa hay? Si lo dejo todo, ¿qué soy? Un policía divorciado con un hijo que me mirará como a un extraño. Le conté de mi madre, de cómo me había encontrado el folleto del orgullo escondido en mi cajón. Me miró como si hubiera matado a alguien. Dios te perdone, hijo, dijo. ¿Perdonarme qué? Por existir. Fernando asintió, su mandíbula tensa. Mi capitán es de los viejos. De Franco, aún. Una vez me dijo, en esta ciudad, el orden empieza en casa. Y en casa, no hay place para rarezas. Rarezas. Otra palabra que apuñalaba. Hablamos de huir, de irnos a Madrid o Barcelona, donde el orgullo no era un pecado sino una fiesta. Pero eran sueños de humo, disipados por la realidad, mi taller, su placa, nuestras familias como anclas hundidas en el fango. Esa noche, solo en mi piso diminuto en el barrio del Pópulo, un cuchitril con vistas a un patio interior donde las vecinas chismorreaban al sol, me derrumbé. Saqué una botella de brandy del armario, del que mi padre guardaba para las fiestas, y bebí hasta que el mundo se volvió borroso. En el espejo del baño, mi reflejo me devolvió una mirada hueca, ojos hundidos, barba de 3 días, labios que aún sabían a Fernando. ¿Quién eres, José Luis?, me pregunté en voz alta. La respuesta llegó como un eco, un hombre a medias, tallando vidas ajenas mientras la mía se pudría. Al día siguiente, el destino decidió apretar el tornillo. En el taller, llegó un encargo especial, una placa conmemorativa para la comisaría, grabada con el escudo de Cádiz y la frase, por el orden y la ley. Mis manos temblaron al cincelar las letras, imaginando la placa colgada en la pared donde Fernando pasaba sus turnos. Ironía pura, murmuró mi jefe, un viejo carpintero con bigote torcido. ¿No? Tallando para los que te joden la vida. No respondí, pero supe que tenía razón. Los uniformes no eran solo tela, eran cadenas. Fernando me llamó esa tarde, su voz entrecortada por el ruido de sirenas al fondo. José, escapa. Hay una patrulla buscándote. Alguien te vio conmigo anoche en el parque. El pánico me paralizó, el teléfono resbalando en mi palma sudorosa. ¿Buscándome? ¿Por qué? Por alteración del orden público. Es una excusa. El capitán quiere asustarnos. Colgué y salí corriendo, el corazón latiendo como un motor averiado. Las calles de Cádiz, con sus arcos mudéjares y sus plazas escondidas, se volvieron laberinto hostil. Me metí en el mercado central, entre el hedor a pescado fresco y el griterío de los vendedores, pero el miedo me hacía ver uniformes en cada sombra. Finalmente, me refugié en la catedral, en la capilla del Santo Cristo de la Vera Cruz. Me arrodillé en el banco de madera pulida, el incienso envolviéndome como un sudario. ¿Por qué, Dios? ¿Por qué nos haces esto? No hubo respuesta, solo el eco de mis sollozos ahogados. Afuera, el sol de mediodía quemaba las losas, indiferente. Cuando salí, el cielo había oscurecido, nubes negras rodando desde el estrecho como presagios. Esa noche, no dormí. Caminé sin rumbo, terminando en la playa de Valdelagrana, donde las dunas susurraban secretos al viento. Me senté en la arena fría, las olas lamiendo mis pies descalzos. Pensé en mi infancia, veranos pescando con Paco, riendo bajo el sol mientras mi padre nos contaba historias de piratas en el horizonte. ¿Dónde había ido ese José Luis? ¿Lo había ahogado el secreto, o lo había matado el amor? Fernando me encontró allí al amanecer.
Llegó en su coche particular, un viejo Seat destartalado, y se sentó a mi lado sin decir palabra. El sol naciente pintaba el mar de oro, y por un momento, fuimos solo dos hombres en la orilla del mundo. Lo siento, murmuró finalmente, su mano buscando la mía. No puedo dejarlo. ¿Mi hijo? La palabra hijo fue el cuchillo. Lo aparté, suave pero firme. Entonces, ¿qué somos? ¿Un hobby? Un pecado que confiesas los lunes. Él bajó la cabeza, lágrimas surcando su rostro curtido. Te amo, José. Pero el miedo. ¿Es más fuerte? Me levanté, la arena pegándose a mis pantalones como grilletes. El miedo nos ha ganado, Fernando. Pero no a mí. Caminé hacia el agua, dejando huellas que las olas borraron al instante. Detrás, oí su voz rota, vuelve. Por favor. No volví. En cambio, corrí, el salitre azotando mi cara, hasta que el cansancio me derribó en la orilla. Días de niebla siguieron. Evité las llamadas, el taller, incluso mi casa. Me quedé con un primo en Chiclana, fingiendo una gripe que me impedía trabajar. Pero el aislamiento era otra cárcel, noches en vela, soñando con uniformes que me arrastraban, con madres que maldecían. Una mañana, mi madre llamó. José, ¿dónde estás? Tu padre está furioso. Dicen por el barrio que andas con compañía rara. Colgué, el teléfono temblando en mi mano. ¿Cuánto sabían? ¿Cuánto duraría el silencio? Fernando no cejó. Mandaba cartas, esas cartas anticuadas que olían a su colonia, dejadas en el taller. Recuerda la noche en el castillo de San Sebastián, cuando bailamos descalzos en la arena. Eso es real. Las leía y las quemaba, las cenizas volando como promesas incumplidas. Pero el vacío crecía, un hueco en el pecho que ni el brandy podía llenar. Una semana después, el clímax del tormento llegó sin aviso. Estaba en un bar del Pópulo, bebiendo solo, cuando entraron ellos, dos agentes, no Fernando, sino sus compañeros. Me reconocieron de inmediato, José Luis, ¿verdad? El amigo del agente García. Me pusieron contra la pared, esposas frías mordiendo mis muñecas. Por resistencia a la autoridad, dijo uno, con sonrisa torcida. Pero en sus ojos, vi la verdad, venganza. Por ser el desvío de su compañero. Me llevaron a la comisaría, el coche patrulla serpenteando por las calles iluminadas por faroles de gas. En el calabozo, frío y húmedo como una bodega olvidada, me senté en el suelo de cemento, la cabeza entre las rodillas. Horas pasaron, o minutos, el tiempo se diluía en la oscuridad. Entonces, la puerta se abrió, y entró Fernando. ¿Solo? José, susurró, arrodillándose a mi lado. Sus manos, libres de guantes, tocaron mi rostro. Te saco de aquí. Pero. Tienes que prometer que lo dejamos. El mundo se detuvo. ¿Dejarlo? ¿O salir libre, pero encadenado al silencio eterno? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No, Fernando. No prometo nada. Porque ya no queda nada que romper. La comisaría olía a café rancio y a sudor viejo, un hedor que se pegaba a la piel como el salitre de la bahía. Fernando me sacó de allí con papeleo apresurado, murmurando algo sobre error administrativo. Sus compañeros lo miraron de reojo, cejas arqueadas como arcos de interrogación, pero nadie dijo palabra. Afuera, en la plaza, el aire nocturno me golpeó como una bofetada de realidad. Caminamos en silencio hasta su coche, el motor rugiendo como un animal herido al arrancar. ¿A dónde?, preguntó, las manos blancas en el volante. A casa, respondí, seco. No era mi piso, sino el de mis padres, porque en ese momento, necesitaba enfrentar el abismo completo. Él protestó, pero cedió, el Seat devorando las avenidas hasta el barrio de la Viña. Bajé sin despedida, la puerta cerrándose con un chasquido final. Miré atrás una vez, su silueta recortada contra el salpicadero, un hombre partido en dos. Mi casa era un mausoleo de expectativas. Entré por la puerta trasera, la cocina aún oliendo a gazpacho de la cena. Mi madre estaba despierta, cosiendo a la luz de una lámpara de aceite, sus gafas resbalando por la nariz. José.
¿Dónde has estado? La policía llamó, dijeron que... Su voz se quebró al verme las esposas imaginarias en las muñecas. Mi padre apareció en el umbral, en calzoncillos y camiseta raída, puños cerrados. ¿Qué coño has hecho ahora, muchacho? No pude mentirle más. El agotamiento era un torrente, arrastrando las barreras. Papá, mamá. Soy gay. Las palabras salieron como un vómito, crudas, sin adornos. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mi madre dejó caer la aguja, pinchándose el dedo, una gota de sangre manchó la tela blanca. No. No puede ser, balbuceó. Mi padre se acercó, lento, como si midiera cada paso. ¿Gay? ¿Como esos degenerados de la tele? Su voz era un trueno contenido, pero en sus ojos vi no ira, sino pánico. Pánico de un padre que veía su mundo desmoronarse. Paco llegó al amanecer, alertado por un vecino chismoso. Entró como un toro, pecho hinchado, barba de fin de semana. Hermano, ¿es verdad? ¿Estás con tíos? Lo miré, suplicante. Sí, Paco. Con uno. Lo amo. El río, al principio, una risa amarga que se torció en asco. Eres una vergüenza. ¿Qué dirán en la refinería? ¿En el barrio? Golpeó la mesa, platos tintineando. Mi madre lloraba en silencio, mi padre fumando en la ventana, mirando el mar como si buscara respuestas en las olas. Esa mañana, el Vic ACH se instaló como un inquilino permanente. No me echaron, no del todo, pero el aire se volvió espeso, cargado de miradas evasivas y conversaciones a media voz. Mi madre cocinaba en exceso, platos de atún encebollado que nadie tocaba, como ofrenda a un dios indiferente. Mi padre salía a pescar antes del alba, regresando con redes vacías y un silencio más pesado. Paco me evitaba, pero una noche, borracho de cerveza en la taberna, me arrinconó. Cambia, José. Por la familia. Hay terapias, joder. Terapias. La palabra me revolvió el estómago, evocando electroshocks de películas antiguas. Fernando, mientras, se convirtió en fantasma. Sus mensajes cesaron, reemplazados por rumores, el agente García ha pedido traslado a Sevilla. Lo oí en el taller, donde mis compañeros cuchicheaban como cuervos. Dicen que se volvió loco por un marica. Tallaba con rabia, el formón hundiéndose en la madera como en carne. Una astilla se clavó profundo, sangre brotando roja y acusadora. ¿Estás bien, chaval?, preguntó mi jefe. Asentí, pero por dentro sangraba. El DNN creció como la marea alta. En el barrio, las vecinas me miraban con sonrisas torcidas, susurros tras las persianas, pobres remedios, con un hijo así. Iba al mercado con la cabeza baja, fingiendo no oír los maricón mascullados a mis espaldas. Una vez, en la Plaza de las Flores, un grupo de chavales apenas adolescentes me tiró una cáscara de naranja, riendo, «Corre, viado». No respondí, tragué la bilis, pero el veneno se filtró en mis venas. En casa, la rutina era una danza macabra. Mi madre intentaba arreglarme, camisas planchadas con olor a lavanda, invitaciones a ciegas con primas lejanas. Encuentra una buena chica, hijo. Dios provee. Yo sonreía, asintiendo, pero por las noches, en mi habitación con pósters descoloridos de toreros, lloraba hasta el amanecer. Soñaba con Fernando, su risa en la playa, su cuerpo cálido contra el mío. Despertaba con el pecho oprimido, el pene endurecido por recuerdos prohibidos, masturbándome en silencio para ahogar el vacío. Una tarde de lluvia, el peso se hizo insostenible. Estaba en el taller, lijando una mesa de roble, cuando entró mi padre. No lo hacía nunca, el taller era cosa de hombres jóvenes. Se quedó en la puerta, sombrero en mano, arrugas profundas como surcos en la tierra seca. Hijo. Hablemos. Nos sentamos en un banco improvisado, el polvo de sierra flotando como niebla. Tu madre llora todas las noches. Paco no quiere que los niños vengan. Su voz era ronca, rota. Dime que es una fase. Que mañana te levantas y buscas novia. Lo miré, el formón quieto en mi regazo.
Papá, no es una fase. Es quien soy. Como tú eres pescador, yo amo a hombres. Se levantó de golpe, el banco crujiendo. Eso no es de aquí. En Cádiz, los hombres son hombres. Luchan, no se acuestan con otros hombres como putas. La palabra putas fue el detonante. Me puse en pie, el corazón desbocado. ¿Y tú qué sabes de amor, papá? Pasaste la vida en un barco, ignorando a mamá por el mar. Él levantó la mano, pero no golpeó. En cambio, se marchó, la puerta azotando como un portazo final. Esa noche, solo en el piso había vuelto, incapaz de soportar más, bebí hasta la inconsciencia. El brandy ardía como fuego purificador, pero no borraba el dolor. Me desperté con un mensaje de un número desconocido: soy Fernando. En Sevilla. Pensé en ti hoy, en la Torre del Oro. Si lees esto, sabe que lo siento. Lágrimas calientes mojaron la pantalla. ¿Sentirlo? Demasiado tarde. El aislamiento se volvió asfixiante. Dejé el taller por unos días, vagando por Cádiz como un espectro. Subí a Altavira, el molino de viento que dominaba la ciudad, y desde allí vi el mosaico de techos rojos y azules, el mar infinito. ¿Vale la pena?, me pregunté al viento. El viento no respondió, solo trajo el eco de un cante hondo desde algún tablao lejano, un lamento que resonaba en mis huesos. Una semana después, el BKCHA me estalló en lo cotidiano. En la taberna de mi barrio, donde solía tomar cañas con Paco, un borracho, un viejo marinero con dientes negros, me espetó: «Oye, maricón, ¿buscas polla o qué?». La taberna se congeló, vasos en alto. Paco, a mi lado, no dijo nada, solo miró su cerveza. Me levanté, lento, y le escupí en la cara: «Busco dignidad, viejo. Algo que tú perdiste en el mar». Salí, el umbral crujiendo bajo mis botas, pero el daño estaba hecho. Paco me siguió. «José, no puedes así. Nos miran mal». «Que miren», grité, la lluvia empapándonos. «Estoy harto de esconder». «Tú lo harías por mí». Él dudó, agua chorreando por su barba. «Eres mi hermano». «Pero esto duele. Duele». Esa palabra se clavó más profundo que cualquier insulto. De vuelta en casa, mi madre me esperaba con una sopa caliente, pero sus ojos rojos contaban otra historia. «Hijo, el cura dice que hay retiros en un monasterio cerca de Ronda. Podrías ir, rezar». «Rezar. El último clavo en mi ataúd». «Mamá, Dios no escucha a los que como yo. O si escucha, nos odia». Ella se santiguó, horrorizada. «No digas eso. Eres mi sangre». «¿Sangre?». Sí, lo era. Pero esa sangre corría por venas torcidas, venas que anhelaban a Fernando, a la libertad, a un Cádiz sin juicios. Me encerré en mi habitación, el colchón hundiéndose bajo mi peso. Afuera, la lluvia azotaba las tejas como lágrimas colectivas. ¿Cuánto más podía soportar antes de romperme? El Breaking Point llegó como un maremoto, sin aviso, en la quietud de un domingo de resaca. Era finales de invierno, cuando el levante sopla furioso desde África, trayendo arena que raspa la piel y arena que raspa el alma. Yo había vuelto al taller a media jornada, tallando ornamentos para un balcón en la Alameda Apodaca, hierros retorcidos en forma de sirenas, criaturas míticas que, como yo, vivían entre dos mundos. El formón se hundía suave en la madera, pero mi mente vagaba, a Fernando en Sevilla, patrullando calles ajenas, a mi familia, fingiendo normalidad en cenas donde el pescado se enfriaba intacto. El teléfono sonó a mediodía, un zumbido insistente como un mosquito en la oreja. Era un número de Sevilla. Contesté, el corazón en la garganta. «José». «Soy yo». La voz de Fernando, ronca por el tabaco o por las noches en vela. «Necesito verte. Solo una vez. Por favor». Dudé, el formón quieto en mi mano. ¿Para qué? ¿Para decir adiós de nuevo? Silencio al otro lado, solo el rumor de tráfico lejano. No es adiós. Es explicación. Estoy en un bar cerca de la estación de tren. Llego en 2 horas. Colgué,
el mundo girando. ¿Ir? ¿Exponerme al dolor otra vez? Pero el anhelo era más fuerte que la razón, era un imán tirando de mis entrañas. Cerré el taller temprano, mentí a mi jefe sobre una cita familiar, y corrí al apeadero. El tren a Sevilla era un viejo talgo, con asientos gastados que olían a historia y a humo. Me senté junto a la ventana, el paisaje de viñedos y olivos desfocándose como mis recuerdos. ¿Qué explicación podía borrar las noches de insomnio, las miradas de mi padre? Sevilla me recibió con su calor pegajoso, incluso en invierno, el Guadalquivir perezoso bajo el sol, la Giralda erguida como un dedo acusador. Fernando esperaba en la plaza de armas, frente a un bar de azulejos verdes. Vestía de civil jeans desgastados, chaqueta de cuero, pero su postura seguía gritando ley. Me vio y se acercó, vacilante, como si temiera que evaporara. Gracias por venir, murmuró, abrazándome breve, su olor a mar y a hogar invadiendo mis sentidos. Entramos al bar, un tugurio con mesas pegajosas y un ventilador que giraba perezoso. Pidió 2 cervezas, sus dedos tamborileando en la mesa de formica. He pedido el divorcio, soltó de golpe, como un disparo. El mundo se inclinó, la cerveza se derramó, espuma blanca como nubes de tormenta. ¿Qué? Él asintió, ojos fijos en los míos. No aguanto más. Mi mujer lo sabía, José. Desde hace meses. Me dio un ultimátum, ella o esto. Elegí. ¿Esto? Nosotros. El alivio me inundó, caliente y traicionero, seguido de desconfianza. ¿Y el hijo? ¿El trabajo? Sonrió, amargo. El crío me odia ya, prefiere a su madre. ¿Y en la comisaría? Rumores. Pero Cádiz es pequeña, Sevilla, un poco más grande. Puedo empezar de cero. Habló entonces de planes, un piso compartido en Triana, noches en el Alcázar, caminatas por el río sin mirar atrás. Sus palabras pintaban un futuro luminoso, pero yo veía grietas, ¿y si el uniforme lo reclamaba de nuevo? ¿Y si el miedo volvía como la marea? Salimos al atardecer, el sol tiñendo la catedral de oro líquido. Caminamos por las riberas, su mano rozando la mía en la multitud anónima. Por primera vez, no nos escondimos, un beso robado junto a un puente, labios salados por el viento. Te amo, susurró, y creí. Esa noche, en un hotel barato cerca de la Maestranza, hicimos el amor sin prisa, cuerpos entrelazados como raíces en la tierra sevillana, gemidos que ahogaban los claxones de la calle. Desperté con su cabeza en mi hombro, el sol filtrándose por las persianas, y por un instante, el mundo fue perfecto. Pero la perfección es frágil como cristal de Murano. Regresé a Cádiz al día siguiente, el tren traqueteando como mis dudas. En casa, mi madre me esperaba con ojos hinchados. ¿Tu padre? Ha tenido un infarto. El suelo se abrió bajo mis pies. Corrí al hospital de San Rafael, el pasillo blanco y estéril oliendo a desinfectante y a muerte inminente. Mi padre yacía en una cama, tubos serpenteando por sus brazos, rostro gris como la niebla del estrecho. El doctor dice que es estrés, murmuró mi madre, aferrándose a mi brazo. ¿Desde qué? Lo supimos. Culp. La palabra me aplastó, pesada como una losa. ¿Mi confesión? ¿Mi existencia? Paco llegó, acusador, si no hubieras soltado esa bomba, José. No terminé la frase, el monitor pitaba rítmico, un recordatorio de la fragilidad. Días de vigilia siguieron. Mi padre mejoró lo justo para volver a casa, pero el aire entre nosotros era veneno. No hablaba conmigo, comía en silencio, ojos fijos en el plato. Una noche, lo confronté en el balcón, fumando su tabaco negro. Papá, si te mato con esto, dímelo. ¿Me iré? Él exhaló humo, largo y lento. No te vas a ningún lado. Eres mi hijo. Pero. Duele, José. Duele verte así. Así. Gay. La admisión, por mínima, fue un rayo en la tormenta. Fernando llamó esa semana, eufórico, he firmado los papeles. En un mes, estoy libre. Le conté lo del infarto, mi voz quebrada. Ven, dijo. Hablemos. Dudé, pero el lazo tiraba.
Quedamos en la frontera de nuestras vidas, un pueblo costero entre Cádiz y Sevilla, Rota, con su base naval y playas de pinos susurrantes. Allí, bajo un cielo estrellado, le confesé el miedo. Mi padre casi muere por mi culpa. ¿Y si te arrastro a ti también? Él me tomó las manos, callosas por el volante. No es culpa tuya. Es el mundo el que está roto. Hicimos planes concretos, yo cerraría el taller, él renunciaría, nos iríamos a Barcelona, ciudad de ramblas y aceptación. Besos salados por el mar, promesas talladas en la arena. Pero el destino, caprichoso como un torero, tenía otros planes. 2 días después, en Cádiz, una patrulla me paró en una redada rutinaria. Era de noche, calles vacías por el levante que aullaba. Documentos, gruñó el agente, linterna cegándome. Cumplí, temblando. Entonces, vio mi nombre. José Luis. ¿El del agente García? El tono cambió, venenoso. Siga su camino, pero dígame, lo volvió loco. El corazón me latió en los oídos. No sé de qué habla. Mentí, pero mi voz traicionó. Me dejaron ir, pero el veneno se filtró. Al día siguiente, rumores en el barrio, el maricón que jodió al poli. Mi madre oyó, lloró, Paco me llamó traidor. El teléfono sonó, Fernando, histérico. Me han suspendido. Denuncia interna. Dicen que soy inestable por influencias externas. Externas. Yo. El mundo se derrumbó. Corrí a la playa de la Victoria, olas furiosas chocando como mis pensamientos. Me arrodillé en la espuma, sal y lágrimas mezclándose. ¿Por qué? ¿Por amar? El agua fría me envolvió las rodillas, tentadora. Un paso más, y el mar se tragaría todo. Fernando llegó esa noche, demacrado, uniforme arrugado. Se acabó, dijo, sentándose en la arena. Me echan. Mi mujer se lleva al crío. Todo por nosotros. No por ti. Nosotros. Pero el peso era mío. Vete, le dije, voz rota. Antes de que te mate. Él negó, lágrimas surcando su rostro. No sin ti. Pero yo ya estaba muerto por dentro, el dolor había roto en 1000 pedazos, dejando solo entumecimiento. Tétrico, vacío. Nos quedamos allí hasta el amanecer, 2 figuras rotas contra el horizonte. No hubo palabras, solo el mar, testigo indiferente. El clímax no fue un estruendo de tambores o un grito al cielo, fue un susurro en la penumbra de mi habitación, 3 días después de esa noche en la playa. Fernando se había quedado, o yo lo había retenido, durmiendo en el sofá deshilachado de mi piso, su ronquido irregular como el oleaje irregular de mis pensamientos. El entumecimiento me envolvía como una manta de lana mojada, comía por inercia, tallaba por reflejo, pero el alma flotaba a la deriva, un barco sin mástil en la bahía. Esa mañana, el sol se coló por las rendijas de la persiana, pintando rayas doradas en el suelo de baldosa. Me levanté, pies fríos contra el frescor, y preparé café fuerte, el aroma amargo despertando recuerdos de mañanas robadas. Fernando se incorporó, ojos hinchados, barba incipiente sombreando su mandíbula. Buenos días, murmuró, voz pastosa. No respondí, en cambio, puse 2 tazas en la mesa coja, y me senté frente a él, las manos temblando alrededor de la porcelana caliente. Tenemos que hablar, dije, las palabras saliendo como grava de mi garganta. Él asintió, anticipando. Sé que estás enfadado. Yo también lo estoy. ¿Conmigo, con el mundo? No era enfado, era devastación, un vacío que succionaba el aire. No es enfado, Fernando. Es fin. No puedo ser la razón de tu ruina. Ni de la de nadie. Sus ojos se abrieron, pánico puro. ¿Fin? ¿Después de todo? José, luché por esto. Por nosotros. Me levanté, caminando a la ventana que daba al patio interior, un pozo de ropa tendida y gatos maullando. Luchaste por un sueño, no por la realidad. La realidad es mi padre en una cama de hospital, mi hermano que no me mira, tú sin placa ni familia. ¿Vale la pena? Él se acercó por detrás, manos en mis hombros,
cálidas y familiares. Vale la pena si estamos juntos. Giré, enfrentándolo, su rostro, ese rostro que había memorizado en la oscuridad, ahora parecía un mapa de grietas. ¿Juntos en qué? ¿En la miseria? En Cádiz, donde nos escupen en la calle. El silencio se espesó, roto solo por el goteo del grifo. Entonces, lo dije lo que nunca había dicho en voz alta, ni siquiera a mí mismo. Te quiero, Fernando. Pero no puedo salvarte. Ni tú a mí. Somos dos náufragos, no un bote. Sus manos cayeron, laxas. Eso es rendirse. Negué, lento. Es soltar. Por primera vez. Lágrimas brotaron, suyas y mías, minglando en el aire salino que entraba por la ventana entreabierta. No hubo gritos, no hubo portazos. Él recogió su chaqueta, pausado, como si cada movimiento doliera. En la puerta, se volvió, si cambias de idea. No terminé, la puerta se cerró suave, un clic final. Me dejé caer en el sofá aún tibio de su cuerpo, el olor a su colonia persistiendo como un fantasma. Lloré entonces, no con sollozos, sino con un llanto sordo, el cuerpo convulsionando en silencio. El dolor se había quebrado en la playa, y ahora solo quedaba el adormecimiento, un vacío que permitía respirar, pero no vivir. Días se fundieron en una bruma. Volví al taller, manos automáticas tallando sirenas que ahora parecían ahogadas, colas retorcidas en agonía. Mi jefe notó, pero no preguntó, en Cádiz, el silencio es compasión. En casa, mi familia navegaba la nueva normalidad, mi madre servía platos sin comentarios, mi padre gruñía saludos desde el periódico. Una noche, él entró en mi habitación primera vez desde el infarto, sentándose en el borde de la cama con un suspiro pesado. Hijo. Lo siento. 2 palabras, pero pesadas como redes llenas. Por lo del hospital. No fue por ti. Fue por mí, por no saber cómo quererte bien. Lloré de nuevo, pero esta vez con alivio. Papá, solo quiero ser yo. Él asintió, mano rugosa en mi hombro. Entonces sélo. Pero aquí. Aquí. En Cádiz, con sus juicios y su mar. No era Barcelona, pero era hogar. Fernando se fue a Sevilla de verdad, traslado forzado o renuncia, los rumores variaban. Oí que vendió el SEAT, que su ex se llevó al crío a Málaga. No llamé, el corte era limpio, aunque sangraba. En cambio, empecé pequeño, un grupo de apoyo en el centro cívico, hombres como yo, con historias de armarios rotos y familias a medio reconciliar. La primera reunión, en un sótano con sillas plegables y café aguado, fue aterradora. Me llamo José Luis, y soy gay, dije al círculo, voz temblorosa. Aplausos suaves, no juicios. Por primera vez, el peso se aligeró. El barrio no cambió de la noche a la mañana. Insultos esporádicos, miradas de reojo en el mercado. Pero yo caminaba erguido, cabeza alta, tallando ahora esculturas propias, un torso masculino en el taller, músculos tensos en éxtasis, que vendía un turista de Madrid por una suma decente. Es arte, dijo el comprador. Arte. No pecado. Una tarde de primavera, cuando los azahares perfumaban las calles y el carnaval se asomaba en disfraces tempranos, recibí una carta. Papel barato, letra angulosa, Fernando. Sevilla es gris sin ti. Encontré un bar de flamenco, pero no bailo. Si lees esto, sabe que soltarte fue lo más duro, pero lo entiendo. Vive por los dos. Quemé la carta en el fregadero, llamas danzando azules, cenizas disipándose por el desagüe. No respondí, pero sonreí, él también soltaba. El cao trao personal llegó en el desfile del orgullo de Cádiz, pequeño, pero feroz, con banderas arcoíris flameando en la plaza de San Antonio. Caminé solo, camiseta con un corazón partido tallado a mano, el sol calentando mi piel expuesta. Una compinche del grupo me tomó la mano, pero la solté, esta vez, por mí. Grité consignas, no por rabia, sino por liberación, amor sin cadenas. La multitud rugió, y por un segundo, Cádiz fue mía, no la de los juicios, sino la de las olas libres. Regresé a casa cambiado, no entero, pero en piezas que encajaban. Mi madre me esperaba con empanadas, sonrisa tentativa.
Estás radiante, hijo. Radiante. Sí, lo estaba. Los meses siguientes fueron un tapiz de curaciones lentas, hebras de rutina tejiendo cicatrices invisibles. Abrí mi propio taller en una callejuela del casco antiguo, cerca del Arco de los Blanco, Talleres Luis, grabado en una placa de roble que yo mismo cincelé, letras curvadas como olas en calma. Los clientes vinieron despacio, vecinos curiosos, turistas buscando souvenirs con alma, pero el espacio era mío, paredes blancas salpicadas de virutas, un radio sintonizado en Radio Cádiz con bulerías que hablaban de desgarros y renacimientos. Mi familia se adaptó a trompicones. Mi padre volvió a pescar, redes llenas de besugo que compartía en cenas donde ahora preguntaba por mi negocio, evitando el abismo. Una vez, borracho de vino de Jerez, soltó, vi una película en la tele. Sobre gente como tú. Buenas personas, al fin. No era absolución, pero era puente. Mi madre colgó una bandera discreta en el balcón arcoíris diluido en tonos pastel, y cocinaba para mis amigos del grupo, fingiendo no oír sus risas sobre armarios volados. Paco tardó más, un abrazo torpe en la feria de abril, cerveza en mano, siento lo del bar, hermano. Hermano. ¿Bastaba? Fernando se convirtió en eco. Oí que se mudó a Barcelona, trabajando en seguridad privada para un club de jazz, rumores de un amigo común en el grupo de apoyo. No busqué, el corte cicatrizaba, dejando una marca sensible al roce, pero no sangrante. Una noche, en mi taller, tallando una pareja entrelazada para un encargo anónimo, pensé en él, no con dolor, sino con gratitud. Me había roto, sí, pero en la ruptura encontré mis bordes. La ciudad, Cádiz la indómita, me devolvió el favor a su manera. El carnaval llegó como un bálsamo, chirigotas burlándose de tabúes, comparsas cantando, que el amor no tenga uniforme. Desfilé disfrazado de carpintero rebelde, martillo en mano, golpeando ritmos contra cadenas imaginarias. En la plaza de la catedral, bajo confeti arcoíris, besé a un desconocido breve, exploratorio, y no fue traición, sino afirmación. El mar aplaudió con olas, las gaviotas graznando aprobación. Pero la curación no era lineal, había retrocesos. Una redada en el bar El Balcón, amigos detenidos por escándalo público, me revolvió el estómago. Fui al juzgado, testigo silencioso, viendo uniformes que ya no evocaban a Fernando, sino a un sistema cieco. El capitán, el mismo que lo había suspendido, me reconoció, mirada gélida, señor, mantenga la compostura. Compostura. Sonreí, frío, la tengo. Ustedes, no. En el grupo, compartí eso, a veces, el odio aún pica. Un veterano, sesentón con arrugas de lucha, asintió, pica, pero no mata. Sobrevivimos. Sobrevivir. No era victoria épica, sino tenacidad cotidiana, un café en la Alameda con un posible ligue, un paseo por el castillo de San Sebastián donde una vez soñé huidas. El año giró, estaciones marcando tiempo como nudos en una cuerda. Verano trajo turistas, mi taller rebosando de olor a barniz y promesas. Invierno, el levante azotando, me encontró en la playa de la Caleta, solo, lanzando piedras al mar. Una ola grande las devolvió, rodando a mis pies, lección muda. No se huye del agua, se aprende a nadar. Una tarde de otoño, cuando las hojas de los plátanos caían como notas de un fado olvidado, recibí una visita inesperada. Fernando, en la puerta del taller, delgado, pelo más largo, ojos claros como el estrecho en calma. Pasaba por aquí, mintió, sonrisa torcida. No lo invité a entrar, en cambio, salimos a la calle, sentándonos en un banco bajo el arco. Hablamos de trivialidades, su club en Barcelona, mi escultura en una galería de Sevilla. «Te ves bien», dijo. «Libre». «Libre». La palabra colgaba, pesada de significado. «Tú también», respondí, y era verdad. No hubo besos, no hubo promesas, solo un abrazo largo, cuerpos recordándose sin reclamo. «Cuídate, José Luis». Se fue, silueta disipándose en la multitud de la calle ancha, y yo volví al taller, formón en mano, tallando no un fin, sino un comienzo. Hoy, Cádiz es mi lienzo, calles que curvan como espaldas de amantes, mar que susurra secretos sin juzgar. No soy héroe, soy superviviente, con cicatrices que cuento como medallas. Mi padre envejece,
Pero ríe en las cenas, mi madre reza por bendiciones, y yo por paz. Paco trae a los niños, que me llaman tío tallador, ajenos al drama. A veces, en noches de poniente suave, subo al balcón y miro las luces de la bahía, parpadeando como estrellas caídas. ¿Fue todo un sueño? ¿O una lección grabada en madera dura? Me pregunto si el amor verdadero no es la pasión que quema, sino la fuerza que queda cuando el fuego se apaga. Y en el silencio, el mar responde, vive. Solo vive. ¿Y si el orden no está en las leyes, sino en romper las cadenas que uno mismo forja? Esa pregunta me acompaña, un eco en el viento, recordándome que Cádiz, con sus murallas y sus olas, enseña que la libertad no se regala, se talla, astilla a astilla.